Балезино ёросысь Исак школаысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Татьяна Захарова кивалтэм улсын школаязы али тямыс пиналъёс эскерон ужъёс нуо. Огезлы Наталья Корепановалы туннэ удалтӥз, со «Наукае нырысетӥ вамышъёсы» нимо тодослыко конференцие пыриське. Эскерон ужез ёросазы ортчылэм сюан йылоллы сӥземын. Отын мон гожтӥ, кызьы встречать каро сюанчиосты, мар киросмамъёс, кироспапъёс каро, кызьы соос мар, вот верало мар соос, ку соос кубо сёто. Мыным веразы, что Балезино ёросын выль кинэн ватыло вал, но вылэм озьы ӧй вал, видимо, ӟучъёс озьы придумать кариллям. Пиналъёс тодо, со сям-йылолъёс сярысь но тодо, асьсэлэн эшъёссылы но табере вераны быгато ни соос. И тани мон Наташалэсь юай, сюан куке соку бызёд но, маралод но, шуисько но, кызьыгес сюан пый ортчытод но. Ма, туж интересно вылэм ук таиз, шуэ, мон тазьыгес дыр, шуэ. Со ик валтӥсез. Эскерон ужъёс, проектъёс бордын тыршемзы пиналъёслы асьсэлы тунсыко йӧтыны кулэ. Со ик тодослыке нырысетӥ вамыш луэ. Тунсыко мыным потэ та ужрад котьма ласянь. Тодон-валанэз будэтон ласянь но, быгатонлыкъёстэ кызьы ке но азьланьтон ласянь но. И милемлы но со пайда сётэ, тани университет тросэз пыро, шуомы, асьсэзэс чакласа наука удысын, тодослыко ӧрын. «Наукае нырысетӥ вамышъёсы» конференция УдГУын ог дасо аръёс радъяське. Ужрад усто луэ мукетэныз но. Уноез конференцие пыриськемъёс бӧрысь УдГУысь студентъёс луо. Удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистикая институтэн валче экономика но управленияя институт но аслэсьтыз секцизэ радъя. Со «Проектные инициативы» нимаське. Виктория Павлова экономикая институтын куинетӥ курсын дышетске, дунъясь луыса кыкетӥ арзэ пыриське. Мон паймисько, что нылпиос уже таӵе пичи дыръязы ик выро ни сыӵе проектъёсын. Малы ке шуоно, мон только институтын гинэ тодӥ ай, что можно проектъёсын вырыны. И ещё мон паймисько на, что тросэз асьсэлэсь гуртсэс продвигать тыны туртто, кызьы ке но развивать тыны. Со мыным паймоно кадь, мон школаын со сярысь вообще уг малпаськиськы вал. Алнаш ёросысь Чем-Куюк школаын дышетскись Вероника Кузнецовалэн проектэз ӵапак гуртсэ азинтонэн герӟаськемын. Нылаш турмаршрут кылдытон сярысь малпаське. Ошмесъёсмылэн но тунсыкоесь нимъёссы: нырысетӥезлэн Чербай ошмес, Гордяр ошмес, Виро сётон ошмес, Пышто ошмес, Кунам ошмес, Кебит ошмес, Мушкыр ошмес но берпуметӥез луэ Ӟуч ошмес. Со маршрутмы кутске самой кыдёкысен ошмес дорысен. И собере ми вуиськом со нырысетӥ ошмес интыяськем бусын, нош берпуметӥез гуртын, собере ми вуиськом гуртэ, и отын ял кариськом. Туннэ конференцие 40-лэсь трос пиналъёс пыриськизы, вань вормисьёс, нош кузьымъёс — УдГУэ пырон понна ватсаса баллъёс. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Песни, которые ты исполняла, ты сама записывала или...